بسم الله الرحمن الرحيم. والعاشر, итталагӀдар مذ дар, والحادي عشر, 11-гӀдар منذ дар. ТӀаккха вай дӀадоладалехьа, вай аьннадар, Ӏамилаш, 100 Ӏамил я, шин даькъе йикъалаш я, лафзий, маӀнавий. Юха лафзий шин даькъе йикъаяр вай, симаӀий, къиясий. СимаӀий ераш 91 аьннадар вай, къиясий ераш ворхӀ аьннадар вай, маӀнавий ераш шиъ аьннадар вай. Юха уж симаӀий аьлча, лафзий, фу яр, симаӀий къиясий чу йоагӀаш, лафзий аьлча. СимаӀий ераш йикъар цо 91 яр-кх уж, 13 даькъе йикъар цо уж. Хьалхара дола дакъа حروف الجر да аьлар цо, уж 17 аьлар цо. Цу 17-негӀа итталагӀдар да цо хӀанз. مذ да, والحادي عشر, 11-гӀдар منذ да. ТӀаккха, وهما, шаккхе уж, لابتداء الغاية في الزمن الماضي или في الزمان الماضي. Яхача заман чухь дӀаяха ха йий, цун гӀаят дӀайолалийташ да из. То есть уже даха даьнна хӀама да из, но цигара денз цхьа хьалоархӀаш хулий. Заман, дӀаяхача замангара денз цхьа хьалоархӀаш. Цига леладу из, из маӀан леладу из. ابتداء الغاية من дарий вай? Из мо да ер только في الزمن الماضي да ер. А من زمن الماضي яле, мустакъбал яле, хьал яле ма дарий дезар. А ер чисто في الزمن الماضي да. نحو ما رأيته, из вайна вац сона, مذ ومنذ يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа денз. Вай. ما رأيته, из вайна вац сона аьлча, яха ха йий из? Е тӀаккха منذ يوم الجمعة йоах цо. منذ يوم الجمعة. ПӀаьраска дийнахьа. Шаккхе доаладаьд цо, то есть царех цаӀ мара дац Ӏа цига доаладеш дар, хьадоаладеш дар. А шиъ хьа санна доаладаьд цо, юха деррига предложени юха цо яьлар да. Да, да. Масала, ما رأيته مذ يوم الجمعة оал Ӏа, или же ما رأيته منذ يوم الجمعة оал Ӏа. Башхало яц царна юкъе? Башхало яц. يوم аьлар Ӏа, или يوم аьлар? يوم аьлар, жарр деш да хьарф из. مضاف, مضاف إليه, да? ТӀаккха хьарф ма дий вай из? Хьарф лаьрхӀа оал вай из. ТӀаккха. يوم яхар зарф дий из? Ховш, фу йоах вай, منذ дий? Из да из, из музаф ма дий, из хьарф да. منذ и مذ. А يوم яхар, из музаф да деций? جمعة مضاف إليه. Кхетадеш дий? ТӀаккха кхы фуд? Из مذ يوم الجمعة дале, масала, из хьанца хоттаденна, جار مجرور мутаӀалликъ хила езарий, обязательно связь хила езар цун, езарий? رأيته яха фиӀлаца хоттаденна тӀа مذ يوم الجمعة яха جار مجرور. ТӀаккха رأيته яха фиӀл фаӀил мафӀул дий? Да, ما нафият долаш дола хьарф да, дий? ما دخل الرجل яздаьр дарий вай? Из мо да ер, ما رأيته, то есть ما رأيت زيدا, масала. Зайд вайна вац сона, مذ يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа. Иштта маӀан долаш. ТӀаккха из مذ يوم الجمعة яхар, из дале а, шоллагӀа мафӀул мичад? Дац, из я фу яр. مفعول به غير صريح оал цох. مفعول به غير صريح. Косвенный йола مفعول به я из. Шиъ ва, цаӀ رأيته яхачун цаӀ ва. ШоллагӀвар مذ يوم الجمعة. رأيته яхар прямой مفعول به да, مفعول به صريح да деций, رأيته яха дамир из مفعول به صريح да. А вот مذ يوم الجمعة яха جار مجرور غير صريح дола مفعول به. Из مذ يوم الجمعة, из кхоккхе мафӀул оал, оал? Оал. А جار مجرور оал, جار مجرور малагӀаш да? مذ, يوم да. А جمعة дац. جمعة юкъе дац уже. Из مضاف إليه да. Из уже второстепенно хьаетталуш дола хӀамаш да, отталуш. Дий? Махьалла насб да. مذ يوم الجمعة яхар махьалла насб да. МафӀул хиларах, да? ТӀаккха أي معا ابتداء عدم رؤيتي, сона бӀарга ца гор доладалар да-кх, йоах цо. مذ يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа денз. То есть, начиная с пятницы я его не видел, или с пятницы не видел. МаӀан фуд, начиная с пятницы не видел, яхар да из. مذ يوم الجمعة. عدم яхача маӀан да. مذ, ابتداء عدم رؤيتي. А رؤيتي яхар сона бӀаргагор да, عدم رؤيتي яхар бӀарга ца гор да. عدم хьадийри отрицание луц. عدم. عدم дий дош? رؤية бӀаргагур ма дий, عدم رؤية бӀарга ца гур маӀан да. Тешний? Ши ха дола дац, ши. Хьарф, مذ ва منذ. Ховш? Дац, цаӀ ма дац. Да, иӀраб долчарна дуьйцун. Тахан юха футтарийн. Вицволаш, со хьаэца. ИӀраб луш йолаш. Зар къаваӀид иӀраб. Тхьайоаллуш. ЦаӀ ма дола дийша вуж дац чанца. ЦаӀ ма, хӀанз а предложени хьаюхай тӀехьа. Хьайгара منذ использовать еш предложени вале, цаӀ ма дола дийша чанца. Укхо шиъ цун дола дар. Юха цу дола дар да. Шозза предложени юха цу яла да. Сокращать. ХӀана мухтасар жайнаш ба дийр. Так, дӀадеш? والثاني شو؟ الثاني عشر. Так, والثاني عشر 12-гӀа дола хьарф حتى да. ولها цу حتى я معنيان ши маӀан да. أحدهما шиннех цаӀ لانتهاء الغاية чаккхе дӀаялара, чаккхе чакхъялар хьахайташ да. إلى мо. إلى дарий вай? Из санна نحو أكلت السمكة чӀаьра биар аз حتى رأسها. Цун кортаг кхаччалца. Вай лакхе яздаьд حتى رأسها яхар مفعول به غير صريح да. أي маӀан фуд тӀаккха? انتهاء أكلي, са даар дӀадаьлар, чакхдаьлар, إلى رأسها, цун корта болча. Цун корта аьнна дац. Аьнна дац дер. Кхетадеш дий? Ши корта тӀа хилча, مع رأسها. Дар или из رأس яхар, из вообще из حتى яха дош дийший. Из мишта тхоай? Вай جامع الدروس العربية, إن شاء الله تعالى, дийша хулий царна, доагӀа полностью حتى хьадича, мишта маӀанаш да деза. Я съел рыбу вплоть до его головы, я мат. До его головы, нет? Так, вон. والثاني шоллагӀа дола цун маӀан بمعنى مع маӀан долаш доагӀа حتى. وهو كثير, из дукха нийслу مع маӀан долаш. نحو جاءني الحجاج, хьажой баьхкар сога. حجاج яхар حج يحج яхаш хиннад. ماضي, مد يمد санна. ТӀаккха цун اسم فاعل حاج хургда. Дий? ماد мо, مادد ма хиннадий из? Из мо حاجج хиннад. حاجج, ناصر мо хиннадий? ИдгӀам де важиб хиннад, حاج хьахиннад. ТӀаккха حاج. حاج، حاجان، حاجون. حججة، حجج и حجاج. Кхоъ мукассар долаш жамӀаш дарий вай? نصار، نصر، نصرة. Мукассар долаш дарий жамӀаш. Царех цаӀ да نصار вазн яр. Бидар. Кхеташ ма дий, кхоккха дий, цу кхаьннех цаӀ из хьаийцад, из леладу арс, حجاج. Мукассар. Мукассар اسم فاعل яр. Кхеташ дий? جاءني الحجاج, хьажой баьхкар сога, حتى المشاة, гӀашлой тӀа. ГӀашлой баьхкар царца маӀан дола. ГӀаш боагӀараш тӀа баьхкар. Даже пешеходаш баьхкар яхар. ТӀаккха дӀадахача цига дийцар кхой из, фу яр. Ажар меттигахь дийцар кхой حتى яхар, عطف да яхаш. Вот, из мо цигача мишта долар маӀан, цигача даже пайхамараш баьхкар маӀан, даже пайхамараш байра аьнна язъяьр вай, пример. قاتل الرجال حتى النساء, пример йоалаяьр вай. МаӀаш нах тоъа бар حتى النساء, кхалнах тӀа. قتل اليهود الشيوخ والنساء حتى الأطفال، حتى الأطفال яхар яц. То есть из حتى عطف дар. Хьалха доагӀачун царна иӀрабаш леладеш дар из деций? А ер малагӀа да? Ер جار да йоах цо, хеташ. جاءني الحجاج, хьажой баьхкар сога, حتى المشاة, гӀаш боагӀараш царна цхьана, أي مع المشاة. Иштта йоах. Из кхы вай тӀехьа жайнаш дийша ма дезий цар, более подробно хьадувц, нюансаш я вай хьан, вай кхетац жуса моменташ полностью дӀанийсъю. ТӀаккха والثالث عشر، والثالث عشر, 13-гӀа дола джарр деш дола хьарф واو القسم дув буаш дола вав да. نحو والله لأفعلن كذا. Даьлах дув буъ аз, لأفعلن كذا, аз хӀама данне дергда аз. Данне ца Ӏеш дергда аз. ЧӀоагӀдеш. Оал-кх аз. То есть из أفعلن яхар дий? فعل يفعل яхаш хиннад из, дий? ТӀаккха يفعل яхар мудариӀ дий? Цун нафс мутакаллим хьадаьккхача мишта хургда? أفعل. أفعل хургда. ТӀаккха цу أفعل яхачун вообще хӀанз хьо къасам деш воалл хьо, правилаш я. Дув баа оалий? ХӀанз والله аьнна дув биа, хьо Ӏа хьадоаладеш латта тӀехьа джаваб дий, جواب القسم оал цох. ХӀанз ер къасам ма йий, дув баар ма дий, والله деций? Цу каждый дув баари къасами ший джаваб хила деза тӀехьа ӀодоагӀаш. Аз дув буъ, цхьа хӀама дергда, или цхьа хӀама хиннад, из хиннад или из дергда яхар цох джаваб оал. Кхетий? Джаваб хила дезий цунца? Деза. ТӀаккха из джаваб цунга хьежжа, цунна хьатӀадоагӀаш хӀамаш хул. ХӀаьта примерно мудариӀ хулий цунна тӀехьадоагӀа джаваб? ХӀанз укхаза мо. Цунна фу де деза? Ламу таъкид хьатӀадоала деза, цох ламу таъкид оал хьалхашка хьатӀаденачох. Нуну таъкид хьатӀадоала деза. Лам хьатӀадоала деза цунна, таъкид нуна хьатӀадоала деза цунна. МудариӀ хуле. Дий? Цудухьа гой хьона, لأفعلن аьнна, шаккхе хьатӀадоаладаьд. ТӀаккха таъкид нуна тасриф дешача хана нус да вай. Из таъкид нун хьатӀадича мала измененеш хул фиӀл мудариӀа? Фу маӀан хул нус да вай цига? ХӀанз укх чу хӀама йоалаяьй цо пример. МудариӀа хьатӀадоагӀа яха. Я. Кхычун да йиш я из? МудариӀа да йиш я, амр хьадара да йиш я, нахью хьадара да йиш я, истифхьам да йиш я. А цига кхы тайпа да уже, дий? Иштта кхы тайпа. Цига таъкид лам, нун хьатӀадоагӀац боху? ДоагӀац те. Вай хӀанз дувцар къасам ма дий. Чисто къасама доагӀар да вай дувцар. А, цу амрул хьадара царна хьатӀадеча хӀанз. Из амру хьадараи, нахью хьадараи хьайна дагадеача хана доаладеш йолаш ма чу вац. А маца доаладу, хьо маӀан чӀоагӀдеш ва, усилить де волча. Масала, непременно хьадергда аз хӀама яха. Яхий? Масала, لأفعلن или просто أفعلن оал. سأفعلن ذلك. Данне ма дергда аз. Ӏеларгвац аз хьа цига оал. Именно дув баар хила дезаш дац хьатӀадоагӀача хана, таъкид нун, хӀаьта? Но дув бааш, хьо дув буаш ала воале, да вай дувцар. Дув буаш, эггара хьалха ала воале, обязательно хьатӀа деза хьа тӀаккха уже. Уже выбор яц цун тӀаккха. ХӀаьта? Таъкид лами. ХӀа, из лами, из таъкид нуни. Подожди. أقسمت лаьрхӀа доал? Доал, أقسمت лаьрхӀа доал. ТӀаккха والله яхар из мафӀул дий? Да, мафӀул гӀайр сарихь долаш. ТӀаккха. لأفعلن яхар лам, ла جواب القسم да. Лам дийциг лац. لام جواب القسم да из. ТӀаккха أفعلن яхар. ФиӀли фаӀили да. ТӀаккха كذا яхар мафӀул бихӀи да. Нун таъкид нун, лац, لأفعلن яхар. Джаваб из деррига дий? Из деррига джаваб да вай. Так. جواب القسم, оал цох? О. Дув бааран джаваб. ХӀаъ. Кхетадий? Цхьаькха шиъ Ӏодеш вай? النوع الثاني Ӏотувва вай? والثالث عشر, 13-гӀдар واو القسم да, аьлар вай, аз дехар. والرابع عشر, 14-гӀдар تاء القسم, дув буаш дола та да. Из точно из санна да шоана из. Цу вав санна, цун иӀраб иштта лургда оаш, кхеташ? والله санна иӀраб лургда оаш. نحو تالله لأفعلن كذا. Иштта та да, дув буаш дола та. وباؤه, дув буаш дола ба да. وباؤه, цу къасама ба да йоах цо. وباؤه яха дамир хьанга йода? Къасамга йода. Мудаф, мудаф илайхӀи да уж. وباؤه, цу къасама ба да, то есть وباء القسم да йоах цо, кхеташ? Из хӀу къасамга хьалйода. نحو بالله لأفعلن كذا. Даьлах дув буъ аз, хӀама данне дергда аз. والله، بالله، تالله хьахилар кхы, хилар. Амир, да, Тухьфата чу дар мо цун из. Именно из вав дий? ХӀа, хӀа, нюанс я, хӀа, вав АллахӀа цӀерагӀа хьатӀадала йиш я. Еза хӀама я, Далла гарга еза лоархӀаш йола хӀама я, масала, العصر، والعصر аьнна дий да. Цунна хьатӀадахка йиш я, лафзу джалалат дий, АллахӀа дош, цунна хьатӀадахка йиш я вав. А вот та дий, Из чисто АллахӀа цӀерах мара хӀаьта йиш йолаш дац. Ба дий, из дац. И из ба хӀаьта доагӀаш дукхагӀа лафз джалалат хул, но наггахь برب البيت، برب الكعبة оал цар. Иштта КаӀбата Даьлах дув буъ аз. Ну, в любом случае, Даьла цӀерах мара хӀаьта доагӀац цун. Баи, таи. Кхетадеш дий? А вот ер вав, Даьла цӀерах хӀаьта йиш я, Дала деза йола хӀамаш Къуръан чу хьоахаяь. Царна хӀаьта йиш йолаш. Масала, والشمس, маьлхах дув буъ ший вад, وضحاها، والقمر إذا تلاها، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، والفجر، وليال عشر. Иштта уж дерригаш къасамаш да уж. والضحى، والليل إذا سجى. Та АллахӀа лафза мара хӀаьта йиш яц. Таи баи АллахӀа лафза мара хӀаьта доагӀаш дац дукхагӀа мел йолча. ТӀехьа кхычун доагӀе, из шаздаьнна по правилу. Так, дӀахо. والخامس عشر, 15-гӀдар дий йоах цо, حاشا да. Жирдаш хьарф лоархӀ حاشا. والسادس عشر, 16-гӀдар خلا да. Из حاشا санна да-кх. والسابع عشر, 17-гӀдар عدا да. وهي, уж хӀанз Ӏадиса кхоккхе дий, حاشاи, خلاи, عداи. Уж кхоккхе а للاستثناء, истиснаъ леладеш да уж. Истиснаъ яхар фу да? Цхьа хӀама юкъара даккхар, исключени яр леладеш да уж. ХӀанз бӀаргагургда шоана. وهي аьлча, уж кхоккхе йоах. Уж кхоккхе йоах, жамаӀат лоархӀ цар. ومعنى الاستثناء яхачун маӀан фу яхар да из истиснаъ яхар? إخراج الشيء, цхьа хӀама хьадаккхар да из, عما دخل فيه الأول, хьалхарча чу дахачох шоллагӀдар хьадаккхар да из йоах цо. نحو ما جاءني القوم, нах баьхкабац сога, حاشا زيد, Зайд воацар, وعدا زيد، وخلا زيد. Иштта оале цар. То есть إخراج الشيء яхар. Так. ما جاءني аьлча маӀан фу яхар? عدم المجيء дий из? Вена вац. Хьа ца вар дий из, عدم المجيء, иштта толковать да укхаза. أحد йоах цо или ما خلا йоах цо сразу? ما جاءني قوم، ما جاءني القوم. قوم йоах цо, вот. حاشا زيد. Из عدا زيد، خلا زيد йоах. Цхьаькха из жумла хьасоьлар да, аьннад цо, яӀни. Сокращается. Так, ер фиӀли, хьарф нафия дий? Ер جاء яхар фиӀл да. ФиӀл да. Ер мафӀул бихӀи да. Ни со волча ве ма. القوم яхар фаӀил. ФаӀил ва рафӀ. حاشا яхар хьарфул жарр да. زيد яхар мажрур. Мажрур да. Ер шакъи жар мажрур, гӀайр сарихь долаш мафӀул бихӀи да. جاء. جاء. Так, шоллагӀа мафӀул хул-кх. ГӀайр сарихь. Так, хӀанз къам мичахьа чудахад? عدم المجيء чудахад из, то есть хьа ца дар нийсденнад из къам нийсденнад. Цу чудахад из. ХӀанз ер шай, عما دخل فيه الأول йоах цо. Аввал лоархӀаш дар ер да. قوم яхар, да? قوم яхар. دخل чудахад, то есть, ну, бы, он, аввал. Вот, ер да цига лоархӀаш дар. Ер чудахад عدم المجيء. Цу юкъера хьавоаккх ер. Ер шайъ да, إخراج الشيء яхача лоархӀаш дар да. Зайд вий? إخراج الشيء, хӀама арадаккхар да йоах цо. Вот укхаза лоархӀаш вола шайъ лоархӀаш вар ма вий. Зайд вий? Зайд ва. عما دخل فيه الأول яхар. Кхыдар ший чудахача чура. То есть хьалхардар ший чудахача чура арадаккхар. Хьалхарчо лоархӀаш вар къам да. Цар маӀан хьалоац, عما دخل فيه. ТӀаккха аз хувцалга пример дика хьалоац. Пример. Пример хувцалга. Ами, дами я кайла, аз пример. Дика йоалае волсанас кхетадеш хӀу. جاء القوم. Нах хьабаьхкар яхаш. حاشا زيد. Зайд воацар. Нах хьабаьхкар, уж хьабаьхкар яха мажиъ чу баха бий уж. Укх عما яхачох лувш яр المجيء да хьавар. ХӀанз дувцаш дола мажиъ дий хьавар. Из عما яхачох лувш яр. То есть إخراج الشيء, хӀама арадаккхар да, цига ловш вар Зайд ва. عما цу хӀамах, то есть мажиъах, малагӀа мажиъах, دخل فيه, цу мажиъ чу баха, دخل فيه, цу мажиъ чу баха, الأول, хьалхардар. Укхаза ловш ма Зайд. Къовл да. Кхеташ? Иштта кхеташ? إخراج الشيء, хӀама арадаккхар да. عما دخل فيه. Кхеташ? عما, цунах. Цох. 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 دخل فيه. Цу чох яхаш, чу даха, чох. Чу даха. Цу мажиъ, то есть укх فيه яхар ма хьайоагӀа. Чу даха. عما цу хӀамах دخل فيه, чу даха, цу عما яхаш, чу даха. الأول. الأول хьалха. Къам чу ма дахадарий хьаварча. То есть хьабаьхкабар уж. Хьабахкар хиннадар цар. Цу хьабахкар хилара юкъе мала хьавоаккх? Значит, из вена хилац тӀаккха. ما нафи де хьарф хьатӀадоалача уже عما аьлча عدم المجيء хул цо. عدم المجيء хул тӀаккха уже. ТӀаккха уже хьавена хул из. Саг вена вац хулаш ма вар, тӀаккха Зайд хьавена хул тӀаккха, наоборот. ما Ӏомаеча. جاءني аьнна. جاءني аьлча, جاء фиӀл да, тӀаккха قوم яха фаӀил ма яр вай. جاءني. فعل مفعول به. Из نون الوقاية оал вай цох. Оал, оал. Из фу яхар да из, Амир, из? ФиӀл лораду цо. ФиӀл лорадеш дола нун аьннад цо. Сенах лора? Смешать де доацар. Примерно قلمي дӀаязъю Ӏа. И قلم الأظفار оалий, мӀараш дӀаяхар. Масала, мишта дар из? Сабар де, атта пример йолаш вар со. Запись еза. Истиснаъ яхачун маӀан ма дий цо деш латтар. حاشا استثناء да йоах цо. А вообще истиснаъ яхар фу яхар да, из объяснить де воалл со. ХӀанз простыми словами аьлча, исключать вай цо. Муслим. Зайд исключать ву цо. Нах хьабаьхкар, Зайд мел воацар аьлча, тӀаккха Зайд хьавена хулий? Значит, из хьабаьхкар яхачоа, то есть Зайд хьавена хилац, даже? Кхеташ? Нах хьабаьхкар, Зайд мел воацар, а? جاءني القوم, примерно, укхаза ما جاءني ма йоалий, ер вай повествовательный, примерно, то есть атта яр. Да, да. جاء القوم, нах хьабаьхкар, حاشا زيد, Зайд мел воацар аьлча, фу маӀан долаш? Зайд хьавена вац, нах хьабаьхкаб маӀан долаш. ТӀаккха юкъера воаккх цо хьаварах. Значит, вена хилац из тӀаккха. ХӀаьта, наоборот маӀан даккхал тӀаккха. Нах хьабаьхканзар, Зайд мел воацар аьлча, тӀаккха фу хул? ما جاءني. ما جاءني. Хул, ما جاءني القوم حاشا زيد аьлча. Фу маӀан хул цунах? Со волча нах баьхкабац, Зайд воацар. Зайд хьавена, нах Зайд хьавена хул хилац, исключать вай цо, хьа ца вара. Значит, хьавена хул. Из объяснение деш ма валий ер, истиснаъ яха фу яхар да. Просто своими словами объяснять ду аз. ХӀанз из ما хьатӀадоаладича, جاءني ца аьлча мегаш да, да, мегаш. جاء القوم. Да, мегаш да, جاءني обязательно дац. Укх просто пример йолаш объяснять ду аз. Нах баьхкабац. ما جاء القوم аьлча просто. ما جاءني ца, ما جاء القوم حاشا زيد аьлча. Просто безам бола иштта аьлча. جاء القوم حاشا زيد. Ну, смыслаш гӀозал-гӀозалца. А истиснаъ яхар дий из, юкъера ваккхар яхар. ХӀанз простыми словами хийтар-кх вай цох, хийтарцарий? А укх ший тайпара гой объяснять ду аз. Фу яхар да из йоах? إخراج الشيء, малагӀа хӀама арадаккхар да из? МоллагӀа хӀама ер ва-кх цар. Вот из ва цига ловш. А истиснаъ деш дола хӀама дий, а юкъера доаккхаш дола хӀама дий, из да шоана цига ловш, شيء яхачо. Из хӀама арадаккхар да сенах? عما دخل فيه الأول. Первый чудахар дий, цун хьалха латташ дола хӀама чудахар. Чу чура хьадоагӀа. Вот. А из къам сен чудахадар? Куда входить деш дар? То есть хьадар хиннадар цун, деций? А ер да из مجيء яхар. Вот, из مجيء цу масдар да جاء яхачо. Видишь? Цу جاء яхачох исключать вай цо. Во. جاء яхачох. جاء. ХӀаьта дий хӀанз? Цу جاء яхача, из جاء яхача чу дахадар, из аввал дахадий из къам. Цу юкъера исключать ду Ӏа из, شيء аьле, то есть Зайд ва цига ловш. Любой хӀама Ӏа кхоана цига дӀаоттадой, из система хьадергья ма еза. Хала хӀама дац-кх, дий? Кхеташ? Иштта йоах цо. وإخراج الشيء, цхьа хӀама арадаккхар да из. Из حاشا زيد яхар, из шаккха истиснаъ да, дий? حاشا да истиснаъ. حاشا яха хьарфаш дий, حاشا, عدا, خلا. Уж кхоъ дий? حروف الاستثناء оал царех. Из истиснаъ, مستثنى منه яхар. ХӀа, да, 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 из дика аьлар Ӏа. مستثنى منه яхар да хӀама. Хьажа, иӀраб духьа, дика боху Ӏа. Ер фиӀл фаӀил деций? جاء яхар фиӀл да, قوم яхар фаӀил ва. حاشا яхар хьарфул истиснаъ да. Истиснаъ да. Е вуди лац, иӀраб дис. Истиснаъ. Хьарфул истиснаъ да حاشا яхар. А زيد яхар مستثنى منه да, дий? مستثنى да. مستثنى. А مستثنى منه قوم да, дий? مستثنى да زيد яхар. А из фу яхар да, مستثنى яхар? Исключаемое яхар. Юкъера дохкаш дар да. Исключаемое. А مستثنى منه дий? Ер قوم да одновременно фаӀил дар-кх, деций? Дар. مستثنى منه яхар то, из чего исключают яхар. مستثنى. Видишь? مستثنى яхар то, что исключается, то есть то, что исключаемое, ала мегаш просто. مستثنى яхар исключаемое. Юкъера дохкаш дар. А مستثنى منه аьлча, то, из чего исключают. То есть къама юкъера бохкац ер хьа. Так, укхун юкъера хьадохкаш хул из, Зайд. То, из чего исключают. Это то, из чего исключают Зайда. Так, مستثنى яхар, اسم مفعول да, дий? اسم مفعول. ХӀа, ший дош яха, مستثنى да. استثنى, يستثني яхачун اسم مفعول. استفعل. استفعل. ДӀаязде, иӀраб дӀаязде, обязательно.